Pamiarsa, Bali dados provinsi sane kautamayang antuk nyaluan Banpres Produktif Usaha Mikro BPUM malarapan Kementerian Koperasi dan UKM RI. Katureksain langkungan 131.000 usaha mikro sane keni wesanan pandemi COVID-19 dados penerima bantuan langsung tunai BLT antuk soang-soang 2,4 yuta rupiah. Bali kautamayang santukan perekonomian ring Bali dahat ngandelang pariwisata, majanten para UKM pinaka penyokong pariwisata inucap. Menteri Koperasi dan UKM Teten Masduki maosang, penerima bantuan kaptiang sida nganggen wantuan inucap antuk produktif. Teten mabesen mangda Bali sida ngraksa cecirennyane pinaka pambuat utama pariwisata. Para pelaku UMKM setata rajeg mretenin ciri khasipun saha kualitasnyane. Paiketanipun masemaya, warsa pungkuran pacang ngwewehin wilangan penerima bantuan. Santukan warsane mangkin pemerintah wantah netapang 12 yuta penerima bantuan sajebag Indonesia. Bali pinaka silih tunggil provinsi prioritas sane ngolihang wantuan UMKM pinih akeh. Ring warsane jagi rauh wilangan penerima bantuan pacang kawewehin dados 20 yuta. Teten Masduki taler sumaken mangda Bali sida kadadosang prioritas. Tios punika Gubernur Bali Wayan Koster ngapresiasi wantuan saking pemerintah pusat antuk nglimbakang UMKM ring Bali ring tengahing pandemi COVID-19. Pemprov Bali taler sampun ngicenin bantuan stimulus usaha sane katujuang majeng koperasi, IKM miwah UMKM. Rauh mangkin Koster maosang kantun nyiagayang sistem tata kelola sane nyangkepin sumber daya manusia, kelembagaan, miwah sarana prasarana antuk nglimbakang koperasi miwah UMKM ring Bali. Pamargin inucap anutin saking visi Nangun Sat Kerthi Loka Bali, sane silih tunggilnyane ngutamayang antuk ngigilang adat istiadat, budaya miwah kearifan lokal. Pungkuran paiketanipun jagi nglimbakang industri kreatif berbasis branding Bali, silih tunggil cara nincapang kelembagaan tradisional sane nyayubin koperasi miwah UMKM. Bali pinaka pulo sane nenten madue sumber daya alam, nanging kaloktah antuk kabudayaan miwah adat istiadat sane unik. Janten punika pinaka modal antuk nglimbakang ekonomi masyarakat. Sektor industri mikro kecil pinaka silih tunggil wentuk asil kabudayaan sane patut kuratiang becik sajeroning numbuhang ekonomi masyarakat Bali. Bali Post nguningayang.